What's up guys, welcome back to my channel once again. Aja video semlaga mi sāmlaga, taxi la mamanglaga, arui video hi semngai da semlāko. Aruihon December season ya. Aja December season, December hi, December chang hili Ukhrul gari kayākha zanghaira, kayākha khalei sāhaira, kaji. Gari kha zanglapai, mazanglapai. Thāda gari hi tunghaida gari kathāda zatlei. Chikathā mi kayā panpam chikathā ya. Ina chitheimige. So, let's go. Mirinwui khararchan khamei, ngayāsirāyakha li leishatphaikai, thumkahai khararchan samyakha, kongphei shithuiakha imashan kharar. So guys, that's for today's video. Video ja chi, chine. Ina chitheimi mangara next vlog hi, Ukhrul shangfui kayākha mathā, in gari thao hi smooth sāka, hard sā, chi shangfui maramli na next upcoming video li na chi vlog sāra. In yaruina honni sālu, iwui channel hi subscribe masārangda khaleibingna, please don't forget to like, share, comment and subscribe ya. Even na iwui video hi na first yangngai kaji mi zangsākha, please, kida icon yang, bell icon chi hit sāmi mamlailu chi hāngngai. So, that's all for today. Rākha video li samphangmi nose, bye bye.